Bon dia. Bon dia na tur presente. Na nomber di Fundacion Centro pa Innovacion Guia Educacional, nos ta yama bon bini na nos di tres conferencia cu nos ta organisa pa e ultimo tres añanan aki den e ciclo di informacion Señor Dòkter Andres Lionel van de Veen di felis memoria ku tabata e promé hefe di servisio di Schooladviesdienst. Mi tin ku bisa un pionero riba e aerea di guia i sosten den enseñansa. Mi nòmber ta Michael Ricardo, mi ta traha na Sentro pa Inovashon i Guia Edukashonal den e Departamento di Enseñansa Avansá komo guiadó sosial emoshonal. I awe ta un honor pa mi di ta boso maestro di seremonia, pues nos lo bai pasa den un dia eksitoso. Ke yama bon bini na nos invitadonan spesial awe mehinta, representante di Sekretaria General di Enseñansa, señor Dòkter Anders Michael Bitorina, bon bini. Señora Rosario di Ministerio di Hustisia, señor Lionel Plantijn di SITEC, representante di direktiva di skolnan, miembronan di prensa i dimas invitadonan i partisipantenan un kaluroso bon bini na e konferensha aki titulá Media Wijsheid, Uso di Media Sabí. Pa duna apertura ofisial na e konferensha mi kier a yama dilanti señor Eric Scope, manera mi a bisa kaba ku ta representá maneho diario di Sentro pa Inovashon i Guia Edukashonal ku lo e lo hiba algun palabra. Invitadosnan, partisipante, koleganan, na nomber di direktiva i personal di SIGE tambe ta yama bosnan un bon bon dia i bon bini na e di tres siklo di informashon Dòkter Randers Lionel van der Veen organisá pa SIGE. SIGE, manera e moderador a splika kaba, ta para pa Sentro pa Inovashon i Guia Edukashonal. Manera ta konosí, e dos konferensianan anterior a wòrdu organisá pa SGE, Sentro pa Guia Edukashonal, nos tur konosé, i awor nos lo puntra nos mes de donde saliste? SIGE. I ta na su lugá pa mi duna en breve un aklarashon, un splikashon ta kiko SIGE ta para p'e. Nos tur sa ku maneho di diferente gobièrnu na turno mas i mas a keda dirigí riba kombiná, integrá i minimalisá e kantidat di fundashonnan pa yega na uso optimal di nos ekspertonan i medionan disponibel na benefisio di edukashon en general. Esaki tabata konta tambe pa SGE ku FIDE. Nos tur konosé FIDE, Fundashon pa Inovashon den Enseñansa. Motibu prinsipal pa skohe pa integrashon di e dos fundashonnan spesífiko aki ta sinta den e meta ku kada un tin segun nan statutonan. Sige su meta tabata dirigí riba duna sosten i guia na e proseso di mehorashon den enseñansa. FIDE su meta tabata dirigí riba kordinashon di ehekushon di e proseso di inovashon i mehorashon den enseñansa i tambe ta tin un parti ku tabata duna guia i sosten. Dor di schuif e dos metanan aki den otro a krea un aserkamentu mas integral di e sosten, guia i kordinashon pa ku e mehorashon di inovashon i guia den enseñansa i ta mas ku kla ku asin'ei ku e medionan ku nos tin, ku e ekspertonan ku nos tin, bo por traha na un manera muchu mas efikas i esei nos ta pruebando kaba. For di aserkamentu aki sige a kristalisá dor, manera mi a bisa kaba, di buta tur hende di FIDE ku SG huntu i nos a kristalis'é den e nòmber di SIGE ku manera mi a bisa kaba ta Sentro pa Inovashon i Guia Edukashonal. Pues, SIGE ta un integrashon organisatorio, sí, ainda, di e dos fundashonnan aki ku bista bèrdat riba e integrashon hurídiko ku por sierto lo bira e integrashon total. Pero pa e parti di organisashon awor aki SIGE ta forma un organisashon ku ta konsistí di personal di FIDE i personal di SGE. Ku esaki nos por sali afó den vèlt ku un un organisashon transparente ku tur hende sa ora nos papia di SIGE di kiko i di ken nos ta papia i ora nos papia di SIGE ku ta bira e nòmber, e trademark manera nan ta bisa na hulandes pa guia i sosten. Nos por sali un manera transparente ku por traha mas efikas pues un kara ku su mes logo, one band, one sound, manera nan ta bis'é den terminologia di muzik. Hopi músika, pero nos ta saka un muzik. Si nos para ketu un ratu riba e nifikashon di e logo ku bosnan ku bosnan tin kisas riba e map bosnan dilanti, kabes di e map, nos por komprendé ta kiko sige ta para p'e. Nan ta bisa tambe, Beelden zeggen meer dan duizend woorden. Si bo weta e logo simpel, e logo ta simbolisá strea di ekselensia. E ekselensia aki ta e ekselensia ku tin ku reflehá bèk den trabounan ku nos ta hasi tur dia pa nos klientenan. Pero na mes momento tambe e ta reflehá e motivashon di e profeshonal, mayor i mucha òf hóben pa sigui ekselá. Den e kuadro ei bo ta puntra tambe pakiko e konferensia aki? Wèl e konferensia aki ta netamente pa kumpli tambe ku parti di nos metanan ku pa pasobra nos ke mira e profeshonal ekselá i nos ke duna un aporte den esaki i ta p'esei entre otro nos ta organisá e konferensia aki anualmente i nos lo sigui ofresé otro Klase di organisashon di simposio òf algu por estilo. Ta bon pa boso sa tambe ku nos ta skohe nos tópikonan basá riba sugerensia di profeshonalnan ku nos tin kontakto kuné i tambe nos tópikonan ta salí hopi biaha for di señalnan ku nos ta haña den vèlt. Ken mas mihó ku sa kiko ta pasa den vèlt ku ta nos profeshonalnan ku ta tur dia ta den vèlt i sa kiko ta biba den vèlt? I a base di esei nos tópikonan ta wòrdu skohé ku hopi atenshon tur aña. Pues, e tópiko aki tambe, manera e moderador a menshoná e nòmber kaba, ta trata un tópiko ku últimamente tin nos tur su atenshon. Unda ku bo bira nos grandinan ta papia over di dje, nos muchanan tambe ta praktik'é. E tin nos tur su atenshon pasobra ta un desaroyo ku ta kana ku un spit hopi lié, Un speed hopi lié ku hopi mayor, hopi hende grandi eigenlijk ta koriendo su tras na trata na alkans'é. Pero nos sa tambe ku nos hóbennan ta super aktivo pa ku esaki i ta para habrí pa e desaroyo nobo aki. Nos tin sigur ku e desaroyo aki tin hopi benefisio pa desaroyo di nos komunidat i di nos hendenan i sigur nos hóbennan. Pero, den e mesun rosea, nos ta konsiente ku es tin e aspektonan delikado den dje i tambe e tin peliger. Esaki no ta un motibu si pa bisa ku nos ta trata na wanta e desaroyo aki, pasobra simplemente no por. Nos tur sa tambe. Nos no por want'é, pero nos tin ku wak kon nos ta bai deal kuné. Pero, p'esei mi ta bisa, nos tin ku deal kuné, esei ta nifiká nos mester por hasi esfuerso pa guia e proseso aki pa siña nos hóbennan pa keda riba un bon kaminda i hasi bon uso di dje. Pasobra e benefisionan di e desaroyo aki ta trese kuné. ku ta adelanto so nos por mira. P'esei, pa nos e dos dianan aki ta un reto grandi pa nos para ketu i sa kon nos komo profeshonal lo por yuda e hóben pa hasi uso lo máksimo di e teknologia aki na su bienestar i tambe hasié konsiente di e risikonan i e peligernan ku esaki ta trese kuné. Ku esaki mi ke deseá bosnan, na nòmber di direktiva i personal di SIGE, dos dia fruktífero i ku e dianan aki lo kumpli ku bosnan espektativa di presente awe. I tambe ku nos lo por hasi bon uso di loke nos siña for di otro pasobra kada un enkuentro di hopi profeshonal ta un tonelada di sabiduria bo ta haña i nos tur por siña for di otro for di dje. Manera nan ta bisa, Ignorance is a curse of God, knowledge the wing wherewith we fly to heaven. Anto mi bisa ta Shakespeare. Masha danki. Meneer Eric Scope, ku ta representá maneho diario di Sentro pa Inovashon i Guia Edukashonal, pa e palabranan. Nos kier a diskulpá, pidi un diskulpa pa señora Minister Irene Dick ku no por ta presente awe mehinta. I nos kier a yama bon bini na señora Erika Wever ku ta miembro di direktiva di Sentro pa Inovashon i Guia Edukashonal. I e tambe lo hiba algun palabra na e momentunan aki. Mi ta yama dilanti señora Erika Wever. Felis dia. Bon dia. Mi ta contento di mira un sala yen asina aki. Di parti directiva mi ta yama boso un bon bini. Lo mi no hiba palabra hopi largo. Mi ke djis bisa hopi orguyoso di para akinanan, di ta para akinanan. Mane señor Eric a bisa awor e caminda tabata largo pa nos a yega na Sige, pero hopi orguyoso cu nos por ta akinan awor aki. Ainda nos falta un pida pa termina e trabou, lo nos a haci esey tambe, pero hopi positivo y ansioso pa tur loke cu futuro ta trece pa Sige. Mi ta keda djis Bisa dos kos masha kòrtiku. Ta hopi importante pa harma nos profeshonalnan i mayornan i tambe nos hóbennan ku ekspertisio i e toolsnan nesesario pa nan por defendé nan mes den e mundu digital nobo ku social media, Twitter, Facebook, noem maar op. I mi sa ku tin un fundashon, Abstener te Matrimonio òf te despues di matrimonio, ATM. ATM tambe pa kolmo mi a mira un un flyer ku nan a kuminsá den nan afan pa konsientisá hóbennan pa nan abstener te matrimonio, nan a kuminsá tambe di konsientisá nan ora ku nan manda pidi bo un pek. Bisa bo manda un pek sunu di bo. M'a mira un plachi masha leuk. E plachi ta un potret di e kashi paña ku e hangernan kologá, nada mas. Sí, esei ta pa siña nan ku un ta pasó pidi bo tur lokual ku pidi bo, bo tin ku hasi el'e. I tambe pone bo mes, hasi bo mes vulnerabel na sierto kosnan ku eigenlijk lo bo no ke. Pues, no mester por. Anto nos hóbennan nos tin hasi nan konsiente di bisa no. Ku ta tur kos ku ta tur hende ta hasi, nan tambe mester sigui hasi. Pues den e kuadro ei, ku e pek di ATM den mi mente, mi tambe ta yama bosan bon bini i forsa pa nos harma nos hóbennan pa nan ta fuerte i ménos vulnerabel den e tempu aki di media digital. Bon bini y succes paso e ta bay mustra di ta dos tres dia hopi interesante. Danki. Masha danki na señora Erika Wever ku a hiba algun palabra pa nos. Na e momentonan aki nos kier a kompartí ku boso un film kòrtiku asina pa nos por kuminsá sèt e mentenan den e direkshon pa loke ta trata kontenido di e konferensha aki titulá Mediawijsheid, Uso di media na un manera sabí. Wow. Shona, bon dia, bon dia. Bon dia, mi nomber ta Roshendel Welvaart. Anto, um, pa mi di berdad ta un placer di mag ta para akinan dilanti tantu profesional, personanan ku ta traha den edukashon i tambe otro institutonan na Kòrsou ku ta traha ku hubentut, ku hóbennan. Anto mi ta kere ku esaki ta e tempu korekto pa nos por papia over di social media. E konferensia aki mi tin mi tin sigur ku e tópiko no ta nobo pa hopi di nos, pero mi ke pidi bo tòg pone bon atenshon pasobra por ta tin kosnan ku lo por switch e forma ku bo ta pensa di social media i kisas asta motivá bo pa bo por ta mas engage ke men di forma parti di dje di un forma aktivo. Pasobra si bo ke òf ku bo no ke, e ta un realidat. Anto ku nos mester face. Mi mi tópiko awe, awe mi ta bai definí social media, kiko e ta presis, anto kon esaki a desaroyá segun tempu. Dor lo bai trese pa nos uso di media sosial for di bril perspektiva di nos hóbennan. E ta un periodista hopi konosí aki na Kòrsou. Despues di a kaba su enseñansa avansá na Petrus Stuyvesant College, el a drenta servisio militar aya na Hulanda kaminda el a hasi su opleiding di militar profeshonal. Despues el a bolbe bèk Kòrsou kaminda el a siña periodismo. El a traha na diferente radio i televishon. I e tabatin su propio korant i a introdusí aki na Kòrsou periodismo di Facebook. For di aña pasá e ta trahando komo periodismo independiente. Di e forma aki mi ke introdusí señor Yves Cooper. Mi no tin hopi kos di bisa bosnan. E tiki kos ku mi tin ku di bisa bosnan ta mal notisia. Lamentablemente, ami ta traha den e riol di Kòrsou, den e beerput. Anto eiden mi ta topa kos ku bosnan no ta topa. P'esei mi ta ei pa mi konta bosnan ku e kos ei ta eksistí. Mi tin tres timeline pa esun so ku no tin Facebook. Ta ken tabata atrobe? Sí, korekto, sí. Riba timeline bo por haña máksimo 5000 friends. Anto bo por haña un kantidat grandi di followers. Ora mi a haña e 5000 friends nai, e followers nan a kuminsá drenta, te nan a yega 14000. Mi a habri e di dos timeline ku tambe a yena ku 5000, mi a habri e di tres. Entretantu mi tin sigur un 30000 hende nai ku ta sigui mi. Anto dado momento m'a nota ku na sierto momento hóbennan ta manda un friend request. Pasobra tur hende ku manda un friend request mi ta wak ken nan ta promé ku mi akseptá nan komo friend. Anto m'a nota ku tin un kos ku mi ta hasi ku ta pone ku hóbennan ta manda un friend request mesora, en todo kaso riba e dia ei. Dor ku mi Mi ta por lo menos diesocho ora pa dia riba Facebook. Mi ta biba riba Facebook, mi ta gana mi pan di kada dia riba Facebook. Anto ora mi a bai wak ta kiko ta pasa, a resulta ku tin sierto notisia òf informashon ku mi ta pone ku ta lèn un tiki na ribirishi ku redu. Sa un tiki, no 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 mashá, djis un tiki. Anto e hóbennan ta bira loko riba e dianan. Nan ta kuminsá manda friend request mesora, so nan nan a tende, ba wak riba e Facebook di Yves Cooper tin tal i tal kos. Anto ora mi a nota e kos i mi a kuminsá mi a kuminsá chat ku nan. Di manera nan manda un friend request mi ta puntra nan mesora den nan inbox kiko ba bin buska riba mi Facebook. Anto e prome kos ku nan ta hasi ta hari, no? Nan ta manda un smile pasobra nan sa ku mi a gara nan e dia ei. Anto nan ta kontestá tambe. Nan ta kontestá mil i un kos, di aki te aya. Pero semper mi ta gara nan, pasobra mi ta bisa nan dikon hustamente awe bo a manda un friend request. Anto ora nos keda chat, nan ta bisa mi ku ta pa lesa òf pa wak e foto spesífiko di e dia ei. M'a traha un grup pa nan, un private group. Manera nan manda un friend request ku mi asept'é, mi ta hinka nan den e grup sin nan sa. Nan ta mas o ménos 2000. Mi tin grip riba mas o ménos 2000 hóben ku ta riba Facebook. Mi konosé nan tur. Mi tin nan potrèt, mi tin nan nòmber, mi sa nan shiri-shiri pasobra mi a drenta den nan den nan album, mi sa ta ken ta nan friendsnan, mi sa kiko nan ta hasi, mi sa kiko nan no ta hasi. Lamentablemente, i esaki ta e mal notisia, tur e 2000 hóbennan aki nan tin un problema. Kasi tur tin friendsnan ku sea a haña nan mes den kontakto ku hustisia, pasobra mi ta mira e fotonan, mi ta spar foto di sospechosonan ku polis a detené, anto mi ta buska nan riba Facebook. Di nan tambe mi a traha un database, pasobra nan tin friends ku ta manda mi informashonnan pa nan. Tur hende ta konektá riba Facebook i e hóbennan aki kasi tur di nan tin friends den krímen. E hóben di diesnuebe aña ku a muri asesiná antiera, mi ta kere sinku minüt despues ku nan a tir'é, un amiga di dje a manda un message den mi inbox, Tio, ba haña nòmber kaba di e di e mucha hòmber ku a muri pasobra segun mi konosé a te foto. Sinku minüt. E hóben aki a resultá, awor aki ku polisnan ta investigando, ku e tambe ta di target komo un ladron di outo. E tambe ta den e, lamentablemente mi tin ku bisa bosnan pa bosnan komprendé, e tambe ta metí den ladronisia di outo. Ki mi shibu ku un amigu ku ta den ladronisia di outo. Esaki ta basta ok ainda. Hopi dje hóbennan asesiná. Mi ta bai den profile di den den e albumnan, foto albumnan di mi friendsnan, di e hóbennan aki, anto mi ta mira nan bèk den nan friendsnan. Anto den transcurso di tempu, ora nos a haña manera confiansa, mi ta puntra nan con bin nan conoce e persona ei, con nan conoce. Anto ora mi haña e contestanan, mi ta puntra nan si nan tin mama cu tata. Un di e cosnan tambe cu mi ta haci ora nan manda un friend request, cu nan ta 13, 14, 15, 16 aña, mi ta puntra nan mesora unda bo tata ta. Mi no ta puntra nan nunca unda nan mama ta, mi ta puntra nan semper unda nan tata ta. Un di nan a bisa mi, mi tata ta sinta banda di mi. Mi di cunel, laga mi chat cune un ratu. E tata a bini, a resulta cu ta e tata a bis'é cu e tin cu manda un friend request pa mi pasobra riba mi Facebook tin hopi noticia. Mi di, wow! Esaki ta riba bon kaminda. Ora mi a bai wak bon, a resulta ku e tata ta un hende ku riba Facebook ta komentá abou di tur kos. E ta bezig henter dia, e ta duna su opinion riba politika. Anto e ora mi a bin riba e idea pa mi stimulá mayornan pa bira friends di nan yunan riba Facebook. Ta e mihó kos ku bo por hasi. Pasobra mayornan no sa ta ken ta friends di nan yunan. Mayornan no sa mes kiko nan yunan ta hasi riba Facebook. Ora bo wak den nan albumnan ku bo mira e potrètnan, anto un kos mi ta komprendé, dikon ora bo tin, dikon ora un di e dama, damitanan aki ta saka un potrèt, nan ta hasi asina aki. Kiko bo ke mi mira? Ta bo kara mi ke wak, tòg? Dus mi a puntra nan, mi a puntra nan dikon bosnan tur ta bira mitar kurpa. Riba Facebook nan ta buska atenshon, anto nan ta haña atenshon. Kada foto ta un like. Anto ora nan like bo, bo ta in, bo ta konta. Anto e hóbennan aki, nan a diskubrí e kos ei. Nan a diskubrí ku riba Facebook bo ta konta ora bo foto bunita, sexy, haña hopi like. Kimen ki nan ta hasi? Poko poko nan ta baha e drempel, anto e foto ta bira mas sexy. M'a sigui un par di nan kon nan den kuminsamentu, pasobra ora bo pone un foto riba Facebook, e fecha ku bo a pone ta keda semper. Anto bo ta mira kon nan a kuminsá pone e fotonan, ok, leuk. Anto finalmente e fotonan a bira mas erótiko. Anto bo ta mira ku ta den final nan a pone e fotonan ei. Anto ora bo wak e likenan di e promé fotonan ku ta por ta un dos, tres aña promé, nan no ta mes tantu ku esnan resien. Pasobra esnan resien ta mas ta mas sunú. Nan ta haña muchu mas tantu like. Nos siguiente orador ta señora Sonja Heikamp Lammers, onze spreker vanuit Nederland, studeerde sociaal-pedagogisch hulpverlening aan de Hogeschool De Horst te Driebergen. Een groot deel van de week werkt ze als coördinerend begeleider in de zorg voor volwassenen met een licht verstandelijke beperking, psychiatrische stoornissen en verslavingsproblematiek. Ze vormt ook onderdeel van het team bij de Bureau Jeugd en Media. Zij is daarnaast eigenaresse van de Tweetfabriek en geeft training en workshops mediawijsheid in de zorg aan professionals in de gehandicaptenzorg, geestelijk gezondheid en jeugdzorg. Zij zal praten over de voor- en nadelen van mediagebruik onder jongeren. Met u, mevrouw Sonja Heij Kampers. Goedemiddag, nee, ochtend is het nog, hè? Goedemorgen allemaal. Ik ga mijn presentatie gewoon in het Nederlands doen. Ik heb net keurig een vertaling naast me gehad van de sprekers voor mij ongeveer. Dus ik kan ongeveer aansluiten op wat daar al verteld is. Ik ga me niet opnieuw voorstellen, dat ben ik net gedaan. En ik ga jullie inderdaad de komende 30 minuten bijpraten over de voor- en nadelen van sociale media, of het mediagebruik van jongeren. En daarvoor heb ik een presentatie gemaakt, die als het goed is nog even gestart moet worden, denk ik. Nou. Ja, of je even op play wil drukken. Goed. Mediagebruik, waar hebben we het eigenlijk over? Ik wil het eigenlijk breder maken dan alleen sociale media, Facebook, et cetera, maar ook het gebruik van samen gamen, samen televisie kijken, tijdschriften lezen. Het is allemaal media. De jongeren van tegenwoordig die gebruiken natuurlijk meer online media dan dat wij vroeger als wat ouderen veel meer de tv-gids nog bekeken. Dus ze zijn vaker meer online bezig dan offline met media. Ik denk dat we ons bewust moeten zijn van het feit dat onze maatschappij steeds digitaler wordt. Dat we ook steeds meer digitale middelen krijgen, steeds meer verbonden zijn met allerlei digitale middelen. Waardoor we mee moeten gaan met de ontwikkelingen die nu gaande zijn. Is het goed te horen trouwens? Want ik hoor mezelf praten, dus even zoeken. Sociale media, mediagebruik heeft voordelen, maar ook nadelen. En die heb ik voor jullie allemaal even op een rijtje gezet. En die ga ik langzaam even met jullie doornemen. Maar eerst wil ik jullie even vragen om allemaal even je mobiel te pakken als je die bij je hebt. En dan wil ik jullie vragen of je even op Facebook, want ik heb net gehoord dat jullie dat bijna allemaal hebben, naar mijn pagina willen gaan. En ik wacht even tot jullie allemaal, want jullie zijn met ongeveer 200 mensen, dus ik verwacht nu vandaag 200 nieuwe volgers op mijn pagina. Voor de mensen die geen smartphone bij zich hebben of niet online kunnen, dit is ongeveer hoe iemand zich voelt die niet online kan of niet de mogelijkheid krijgt. Daar gaat morgen mijn presentatie over. Dus wellicht leuk om daar ook bij aanwezig te zijn. Goed, dank jullie wel. Media. Het is gratis en eenvoudig. Dus jongeren zijn zomaar online zonder dat het ze iets kost, et cetera. Alleen de vraag is, is het wel echt gratis? 9 van de 10 keer is een gratis app of het inschrijven op een website gratis, maar betaal je feitelijk met je gegevens. En die gegevens zijn heel interessant voor de mensen die hun product willen verkopen of jouw gegevens graag willen hebben om jou te kunnen volgen. En 9 van de 10 mensen leest denk ik niet de gebruiksvoorwaarden voordat je een app downloadt en zegt ja, ik wil graag deze app gebruiken. Wie leest ze wel? Voordat je op akkoord klikt, ja? Oké, heel goed. Heel veel mensen doen dat niet, ik ook niet. Wat belangrijk is, is dat je dus realiseert of met je jongeren bespreekt dat op het moment dat je iets gratis downloadt, dat je dus betaalt met je stukje privacy. En privacy lijkt niet zo heel interessant, omdat mensen vaak zeggen, ik heb toch niks te verbergen, dus het is geen enkel probleem dat ik me ergens aanmeld. Ik ben van mening dat privacy wel belangrijk is, om je eigen waarde te behouden. En op het moment dat je je stukje van je privacy weggeeft, hebben andere mensen controle over jouw kennis en kunnen ze daar macht mee uitoefenen. En privacy bepaalt ook een stukje sociale interactie. Dus het is afhankelijk van waar je bent, hoe je je gedraagt. Zoals jullie nu hier allemaal naar mij kijken en ik mij heb aangepast aan vandaag, zo zullen jullie mij niet morgen in het zwembad zien liggen hier in mijn bikini. Dus afhankelijk van waar je bent en in welke rol pas je je aan. Dat is ook onder andere privacy. En de vrijheid van denken en spreken zegt ook iets over je eigen privacy. Het voordeel van mediagebruik is onder andere dat je heel goed op de hoogte kan blijven van een aantal dingen. Van het nieuws, van wat je vrienden doen. Ik twitter veel. Ik heb vandaag vanmorgen mijn vrienden op de hoogte gebracht van het prachtige zonsopkomst hier vanaf mijn balkon. Zo hou ik mijn vrienden op de hoogte en maak ik ze een beetje jaloers dat ik hier vandaag ben en zij aan het werk zijn in de regen. De vraag is, vinden ze dat eigenlijk wel leuk om dat allemaal te lezen? Hè? Worden ze niet overprikkeld door al die informatie? Het brein heeft een aantal beperkingen. Heel veel informatie kunnen we niet eens een plekje meer geven. En dat komt heel veel naar ons toe, naar onze jongeren toe. En het is al bekend dat een aantal jongeren echt wel overprikkeld raken door de informatie. En daardoor concentratieproblemen, slaaptekort en vermoeidheidsverschijnselen hebben. Dus of je altijd alles moet weten of op de hoogte moet blijven, dat is de vraag. Mediagebruik helpt je onder andere ook tegen een stukje verveling. Misschien kennen jullie de jongeren wel die op verjaardagen, grote mensenverjaardagen. Ik weet niet hoe er hier verjaardagen worden gevierd, maar bij ons zijn ze nog wel eens saai. In een rijtje, in een kringetje. En daar zit mijn zoon dan bij en die denkt dan, ik ga liever eventjes gamen. En dat doet hij dan ook met zijn neefjes. Dus daar is media een goede tool voor om de verveling tegen te gaan. Maar wat doe je op het moment dat jij je niet verveelt en lekker wil slapen, maar jouw vriendin zich wel verveelt en jou om een uur of 11 's avonds nog gaat bestolken met berichtjes via WhatsApp. Hè? Dus de druk op jongeren om meteen ook te moeten reageren of met de ander samen op hetzelfde moment te moeten vervelen, die is er. Tambe mas importante pa nos sa ki influensia uso di media sosial tin riba komportashon di nos muchanan i hóbennan. I pa nos sa esaki, señor dokter Anders Rodney Stewart, sikólogo di profeshon, lo bai informá nos tokante di e tópiko aki. Señor Stewart a studia psikologia general, despues di esaki el a spesialisá su mes den klinische neuropsychologie. I na aña 2000 el a kuminsá su mes práktika kaminda e ta duna servisio na klientenan di tur edat ku nesesidat riba yudansa psikológiko. For di aña 2003 e ta miembro di direktiva di e Fundashon Alzheimer Kòrsou. Mi ta yama dilanti señor Rodney Stewart. Bon dia, bon dia. Un placer, eh, grupo grandi, un placer, tremendo. Semper un placer di ta akinan pa duna informacion. Mi presentacion ta na Hulandes, pero mi ta bay haci na Papiamento, is it okay? Sí, ok, ok. Bueno, all set. Aki ta mi clicker. Momo. Mi tópiko ta e parti di media i komportashon. Ki efekto e kambio den e tereno di media tin riba nos muchanan i komportashon en general? Si mi papia di media, awor e señora Heikamp a splika ampliamente kaba kiko nos por komprondé bou di media. Televishon di mes ta un, anto awendia nos tin cable, TDS, ku tur eseinan ku ta duna nos akseso amplio Na ki ta pasando den mundu rapidamente, awor aki ta abo ta ripara ku CNN, ta inkreibel kuantu informashon ta drenta konstantemente, no? Radio di mes ketu bai ta un media sigur hopi usa aki na Kòrsou. Nos tin computers ku internet, chat ta Facebook, manera nos ta tende awor tambe. Tur esakinan ta maneranan di media ku nos por pone riba un rei, telekomunikashon, WhatsApp, Twitter, Messenger, etcetera. Nos hóbennan kere mi, nan ta bai rápido. I mi ta kere nos tin ku siña algu ku bai mei, manera señor Heikamp tambe a bisa awor ei. Nos mester sigui desaroyá pa nos keda na al tanto. Mi tin un yu di shete i un di kuater. Si mi mira mi yu hòmber di kuater aña manehá un iPad, mi ta keda straño. Sí? Ku ta masha rápido, sin papia over di esun di shete. Esun di shete ya kaba pasa mi rápidamente bai. Mi ke para ketu rato na e áreanan di desaroyo en breve di nos, ser humano. Muchanan di mes di nos tambe. I ki impakto esaki por tin ora nos papia di e media? Ki media tin impakto riba kada un dje área aki? Nos tin e desaroyo motóriko, e desaroyo kognitivo i e desaroyo sosial emoshonal. Awendia nos tin asta tambe e desaroyo spiritual, ta un diskushon semper, pero e área spiritual tambe ta un área di desaroyo. Kada un dje áreanan aki tin influensia. E ta hopi teksto pasobra mi ta kere bo sa mes por lesa kuantu efekto media por tin. I e diskushon, si bo wak e literatura, ora mi ta preparando pa e presentashon aki, E ta interesante kon pa mira ku tin diferente opinion. Di mes media a yuda nos ku diferente kos, ta yudando nos ku diferente kos. E tin asina tantu kos positivo. Pero alabes bo ta mira tambe ku tin sierto aspektonan ku ta algu ku ta preokupá nos, no? Algu ku, por ehèmpel, bo ta mira ku riba e áreanan motóriko, bo ta mira por ehèmpel ku e e motóriko gròf, e desaroyo motóriko gròf ta ménos desaroyá. Claro, muchanan ta sinta hopi mas tantu, sinta tras di television, sinta ta wak riba nan iPad ku nan telefon etcetera. Ke men e manera nos a lanta, anto awor mi ta zona masha bieu, pero e manera ku nos a lanta subi den palu, kore baiskel, buska bo mes manera pa bo entertain bo mes, awendia tin entertainment all around, no? Si un bia TDS kai afó, Mi yunan ta bira wak mi manera kos ta ke a pasa awe. Of wifi a drop. Papa, papa, we hebben un probleem. Pasobra no tin wifi den kas awe. Ta papa tin ku reset e purá pasobra e muchanan ta bira nervioso. Si? Ke men bo ta mira ku e e búskeda di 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 sali bai pafó, bai subi den un palu, kore baiskel ta ménos. Ke men bo por haña bo tambe ku e parti gròf Motorico grof ta menos desaroyá. Na e otro banda, e parti fini, motorico fini, sí ta wòrdu desaroyá atrobe riba un otro nivel. Bo mira kon e muchanan aki ta manehá e kònòpinan ei, manehá nan oog-hand-coördinatie, kon rápido e kos ta bai. Bo ta bisa, ya, esaki ta un voordeel atrobe. E houding, awor ei nos a mira tambe ku ta fubber, hoe heet het, de houding? Fubberen. Fubbing, oké. Fubbing, trouwens mi ta bai lanta un vlog. Mi sa di bo sa, ami ta kuminsá un vlog. Fubbing, klaro, ta un, un, manera bo a mira e plachi awor ei tambe, ta tremendo no, ku bo por sinta den bo famia huntu, bo sa tòg bo ta huntu, pero na otro banda, Mi sa tambe di muchanan ku ta sinta asina largu tras di computer, asina largu riba nan iPad etcetera, ku e houding di nan, ora bo mira nan tambe kon nan ta desaroya nan houding, nan posishon ta kambia. E atrobe e parti motoriko ku ta diferente. Bo por haña tambe ku. Segun mi tin un pida ku no ta saliendo. Um, sí, overontwikkeling ei. Anyway, sí, mi ta kere tin ku sigui nan. Minder slaap of overontwikkeling di conditie? No, dat klopt. Es onderontwikkeling di conditie. Mi ta kere falta un pidi nan. Ku mi ta mirando awor. Sí, kon tal ku, sí, overontwikkeling di e prikkeling ku nan ta haña, no, ku por ta e parti motoriko juist mester di mas stimulashon. Menos soño, nos a ripará tambe, muchanan, hóbennan, pubersnan ta drumi a lo menos ongeveer seis ora, i nèt e pubersnan tin mester, pasobra nan selebro ta den desaroyo Den un otro tipo di desaroyo, net nan ta durmiendo menos, locual tambe ta worde raporta hopi den literatura ta obesitas of overgewicht door di menos actividad motorico. Pero otro banda atrobe oog-handcoördinatie, tremendo, rapido, con lié. Ora bo mira nan hunga un wega, bo ta keda asombrá con rapido nan ta mira tur angulo, mira tur strategia, y esey atrobe ta un voordeel. Sí, under construction. Sí, esaki ta e hóbennan. Ku nèt nan, ta ora mi ta splika, e pubernan nèt nan tin mester di mas sosiego, mas tempu, pasobra e pubersnan no sa di último añanan ku nan selebro ta desaroyando ful ful, kompleto ainda, foral e parti frontal. I i i awor ki bo ta ripará ku media tin efekto ku juist e parti ei no ta haña e chèns apropiá. Si nos wak e áreanan di e parti kognitivo, bo por haña atrobe akinan un diskushon. Na un banda bo ta haña zwakker concentratievermogen, den literatura bo ta tende tambe ku muchanan por konsentrá mas mihó, pero lokual bo ta ripará ku e visuele konsentratie ta mas fuerte desaroyá. Ke men en general e konsentrashon ta bira ménos, pakiko? Muchanan ta kustumá di haña hopi prikkels. Si bo wak tambe media, si bo wak un screen, por ehèmpel, un screen ta na bo asina tantu informashon alabes, koló, persepshon, sonidu, moveshon. Tur ta prikkelsnan hopi rápido ku bo ta haña den un screenshot. I si bo ta sinta yorei despues ku un buki bo dilanti ku no ta move, ku ta bo tin ku bòlt'e blachi pa kolmo, i bo tin ku asta move bo wowo tambe, pasobra bo ke hasi algu pa lesa, e ta e ta di ménos prikkels ke muchanan aki ta dwal af masha rápido mes. No? Ke men un un banda bo ta haña e konsentrashon, si nos midié den nos sistema tradishonal den skol ku buki etsetera ta baha, pero otro banda e parti visual ta rápidamente nan ta registrá kosnan. E memoria tambe ta bira menos. Pensa, pensa aki den e atrobe mesun filosofia di e stimulacion dje celebro. Un celebro ta funciona, ta desaroya ora e haña prikkels, no? Ora bo ta bezig cu, mi, mi sa di bosnan, ami tin tur cos den un agenda digital. Awendia tur cos ta un reminder. Mi, mi ta dje lewe cu si mi lubida algo mi ta bisa, ah, mi no a skibi den mi agenda. Ke mi ta ni tira falta mes mas riba mi memoria, mi ta tira riba falta e hecho ku mi no inkeda mi agenda. Dje kustumá nos a kustumá ku un agenda, un app, un algu ta kòrda nos. Ke men bo por komprondé ku nos ta usa nos memoria ménos. I esei tin konsekuensia. Di otro banda tremendo pa mira ku e tin e e parti eksekutivo, executieve functies, e parti frontal dje selebro ku ta bira hopi mas skèrp i desaroyá, ku ta pone ku muchanan por tin muchu mas mihó strategia. Ya, si bo wak e weganan tambe, ultimo dianan aki mi a hunga un par di wega pa mi wak ku e ta bai. Interesante. Hopi strategia, kalkulashon, ángulo, pa bo komprondé wega pa bo yega mas leu. I esei ta algu ta sosodé den e parti frontal ku nos por usa tambe ora nan tin ku planifiká nan huiswerk i nan proyektonan. Bo sa sintié? Eksaktamente. E e tradukshon, klaro ku nos por trèk dor e tradukshon, pero atrobe bo ta haña ku muchanan ta sali for di un un mundu digital, un mundu rápido, flashy, ku tantu koló, zonido i tantu opshon, tantu kònòpi, for di anto drenta den un un map, un òrdner, no? Ku blachi. Tin bia sin koló. Ke men tin algu ku nos tin hasi, nos tin purba saka e e esensia kon nan ta biba i ki nos por hasi kuné den nos material pa skol, den nos manera di di duna lès tambe. Dus no ta asina ku nan no sa, pasobra laga e mesun hóben aki chat su bròder. E ta splika bo na plaka chikitu, den nan idioma, presis ki el hasi, detayadamente. Ke men ta asina ke no e no sa, pero e abilidat e no ta wòrdu di toets, e no ta wòrdu di trigger. Tin hóbennan ku ta preferá di sinta ban di otro, whatsapp ku otro, en bes ku nan ta kombersá ku otro. Sí, ke men, boso no ta komprendé ku einan tambe sigui duna nan spreekbeurt numa. Sí. E algemene ontwikkeling, e echo ku nos tin un fluho di informashon di rònt mundu, ta pone ku bo algemene ontwikkeling ta muchu mas amplio. Ami mester a siña e kontinentenan di buki, no? Den aardrijkskunde. Mi sa bo ora ki bo yunan por splika bo bon bon unda Merka ta, unda Asia ta, ki ta pasando na Afganistan, etcetera. Pasobra media ta duna nan informashon. I nan ta mir'é, nan ta google, nan ta ñe, i nan ta saka informashon. Poko di mi ta puntra un hoben, ken ta e persona den bo bida, òf ken ta e figura den bo bida mas sabio? E di ku mi Google. Google. Tin ku respetá, pasobra Google en bèrdat ta e lokual kaminda e ta saka tur su informashonnan. Nos por diskutié, pero e ta un hecho. Sí? Nos no lanta ku Google, nos mester a buska i puntra, etcetera. Atrobe, bo ta mira un banda tin bandanan bon positivo, tin bandanan ménos bon, no? Esei ta keda diskushon. Si nos wak e área sosial emoshonal, bo ta mira en bèrdat ku e abilidat sosial ta ménos fuerte. Mi tin ku duna un kanteken aki nanan, pasobra mi mes a mira hóbennan kaminda e mesun hóben ku ta sinta bo dilanti i no por kombersá ku bo òf no sa kon e tin kuminda bo òf ta baha su kabes no ta wak bo den bo wowo, e mesun hóben aki su mayornan a filma kon e ta bira ora e yega kas. Dal su headset, sinta tras di su games, te ta dirigí henter un platoon, henter un team di guerrieros rònt mundu pa nan bai hasi un atake den wega, no? Den wega, si. Ya? Dus, dus e mesun, e mesun mucha ku ta, ku ta na un idea ku ta tímido, ketu, en sa kiko ta bisa bo, ora e ta den su mundu di game, e ta sumamente sosial, sumamente konektá ku su peersnan. Ke men akinan nan bo tin ku wak ku dos banda. Zelfredzaamheid. Sigur sigur mi ta kere sigur ku nos hobennan awor aki juist dor ku nan ta asina amará na na e fasilidat di internet, di informashon, e fluho, ku ora bo bisa nan bai mes bai zoek uit algu, E ta difícil, pasobra nan tin acceso i fácil, ya. Dus nan no tin e recurso creativo pa nan mes bai busca e solucion of con nan tin cu haña contesta riba nan pregunta. Laga mi pone asin cu ta mucho mas fácil pa bo type den un Google search engine of pa bo puntra bo mayornan of otronan. Un otro kos ku tambe bo por mira ta agresief gedrag, komportashon agresivo. Atrobe akinan dos kara, dos banda. Ora mi papia di di komportashon agresivo ta mas bien muchanan un tiki mas yòn ku no por distinguí entre lokual ku nan ta hungando riba e wega i aplik'é den bida real, no. Si bo mira kon Tin algun wega ku tiramentu ta e obheto, mata mas tantu oponente. Mi ta kere sigur bo papia un hoben sinti bisa bo, no, al hasi bon, ora el tende den notisia ku. Òf mihó bisa lei ta nesesario den tur pais i ta sòru pa kosnan kana na òrdu. Señor Dòkter Anders Guillermo Schoop lo bai papia ku nos a kontinuashon tokante di media i lei. El a studia lei na Universidat di Antias Hulandes. El a studia tambe pedagogiek, pedagogia i didaktiek. El a traha na Ministerio di Enseñansa na Kòrsou. Ta trahando aktualmente for di aña 2000 na Ministerio Públiko i for di aña 2005 e tin e funshon di fiskal. E ta dosente di lei den kursonan djanochi i pa 31 aña kaba e ta traha ku hóbennan den scouting antiano di kua e tin 24 aña komo lider. den e scouting Antiyano aki. Ku boso señor Guillermo Scoop. Por poko boso no ta wak mi tras di e. Mi ta parse di banda, no ta problema, no ta problema. Na mi e tarea un tiki difícil pa purba entretené bosnan awor aki, papiando over di lei. Pa definishon, lei ta algu laf. Maske mi mes ta bis'é. E di dos kos ta ku mi tin ku tene kuenta ku hopi hende ku hamber i ku nos ta un tiki atras riba e programa. Ke mi ta bes mi bes pa tòg nos kaba den e tempu ku ta pone riba e programa. Mi djis. Te asina leu mi konosementu di sistemanan outomátiko ta yega. Mi tin mesun dolor di kabes ku Rodney. Nos tabata huntu den den klas na Stuyvesant. Anto awor mi ta komprendé ora e tabata hasi sierto kosnan ta gewoon su adrenalina ku su dopamina. Disclaimer, laga mi pone un disclaimer mesora, si mi ta pasa awor aki sierto situashonnan Of cierto, laga tende cierto audio, cierto video, nan ta rated R, R. Ke mester tin hende ku no por ku cierto imagen of ku audio, no tuma na malo, mi mester present'é pa nos sa di kiko nos ta papiando. Nos ta papiando hopi awe over di Media gebruik, uso di media, pero despues ku mi a tende e otro oradornan, mas i mas mi ta kere nos por papia di media misbruik, mal uso di media, i den e kuadro ei mi ta bai elaborá un tiki riba kiko lei ta bisa riba e parti aki. Di tur manera mi tin ku bisa si ku pa hustisia nos ta masha kontentu ku medionan sosial. E ta un medio masha importante den nos investigashonnan. Prinsipalmente ora bo detené un yònkuman ku ta bisa ku nunka e no a yega di mira un arma, ke men sa kiko ta un arma, anto ora bo subi riba su Facebook account, e ta pará ku dos. Òf ke ta nenga te na morto ku e ku un bròder di dje tira un atrako, nunka mi ntende nòmber ei. Pero bo wak riba friends, esei ta number un riba su friends list. Dus, pa nos si e tini su balor agregá, pero bèrdat e tin su peligernan tambe kuné. Manera e título ta bisa, mi ta papia over di media i lei, ke mi no ta bai tene mi mes solamente riba e parti di medionan sosial, mi ta papia un tambe riba e otro medionan ku tambe wòrdu tresé dilanti. Loke nos lo papia di dje tur manera ta un rato asina riba e tratado aki, tratado di protekshon di hóbennan, derechonan di hóbennan. Mi ta papia over di e parti di medionan tradishonal i kiko ki lei tin pa protegé Principalmente hobennan contra di esakinan y tambe e parti di medionan social y mi ta papia riba e top shete di risiconan cu tin pa cu hobennan. Pregunta, Tini ley cu ta protege nos hobennan si of no? Y mi ta kere contesta lo nos ta contento di mira cu si, tini leynan cu ta protege nos hobennan. Awor si mi bisa ku tin di leinan ku ta protegé nos hóbennan, lo mi ta bisa ta gañando eigenlijk, ke mi kontesta esei ta un kontesta polítiko, diplomátiko. E kontesta mester sa sí i no. E parti di no mi ta bai papia di dje un djis aki, pero pa e kosnan ku prinsipalmente ta forma un risiko pa nos hóbennan awendia, tòg nos leinan ta tene kuenta kuné, mirando ku. Un par di aña pasá, na aña 2012, e Kódigo Penal a kambia i a tene kuenta tambe ku desaroyonan nobo. Pa hopi aña no por a hasi mashá kos pasobra nos tabata biba ku un lei ku tabata data, entonces mi bisa esaki boso ta bai boso ta bai hari, si nos lo a warda un aña mas nos lo a saka un moneda pa konmemorá shen aña di nos Kódigo Penal. Pasobra e lei ku nos tabata traha kuné promé ku 2012 ta data di diesnuebe diestres. Na diesnuebe diestres Tur e lokenan nos tin awor aki, ami pará ku un kònòpi den man, mikrofon, kòmpiuter, beamer, etsetera, ta kosnan ku niun hende no por a imaginá nan mes ku lo tabata tin. Ke men di desaroyo a sigui bai laga nos, leinan a keda atras, poniendo ku bo no por a hasi hopi kos. Dios grasia ta tin kambionan ku ta pone ku sí bo por hasi algu. Kiko ta e base awor pa leinan pa protehá nos hóbennan? E base ta e derecho of e tratado di protekshon di derechonan di mucha. Korto den tiki palabra Kinderrechtenverdrag. Anto esaki ta forma e base eigenlijk riba kual nos tin ku protehá nos hóbennan. E tratado aki ta konta pa nos tambe. E tratado aki a wòrdu ratifiká na dia dieseis di yanüari 98 dor di e tempu aya Antias i despues ku nos a kambia di struktura na dies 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 el a keda konta pa nos. E artíkulo mas prinsipal den esaki ta artíkulo tres. No ta mañana malu, den e presentashon lo tin pidanan ku tin basta teksto, pero un bia mas, ora bo papia di lei, ta bai over di teksto, ke men di lo tin pidanan ku tin basta teksto. Pero e importansia ta artíkulo tres ku ta bisa ku estadonan, paisnan, gobièrnunan di paisnan mester tuma medidanan i sòru pa protekshon di muchanan, sòru pa bienestar i protekshon di mucha. Anto esei ta inkluí Entre otro e parti di lei tambe. Bo mester tin e leinan ku ta protegé bo hóbennan. Ban un rato asina na e parti di medionan tradishonal anto ku leinan ku ta protehá nos hóbennan. Ora nos papia di medionan tradishonal, loke nos ta papia di dje ta korant, nos ta papia di radio anto nos ta papia di telebishon. Medionan tradishonal Komun i koriente, Ki grado di protekshon tin pa ku esakinan? Nos ta papia di medionan sosial, loke ta pasa riba medionan sosial, loke nos ta manda, loke hóbennan ta risibí, tur e peligernan, pero esakinan ta tei tur tempu. Nan ta eksistí ainda. I ki peligernan tambe tin den nan? Si nos kohe por ehèmpel korant, Bo ta mira potretnan ku ta sali riba páginanan di korant, sea tantu pafó, paden. Pregunta ta, ta potretnan ku lo bo ke pa bo yu wak? Kantikanan ku nan ta toka na radio. Dios grasia ainda no ta toka kantika di Mos ta Man na radio. E vershon un tiki adaptá. E vershon un tiki adaptá. Esei nan ta toka. Pero tin kantikanan tambe ku nos ta toka ku ta zona masha leuk, pero mi pregunta ta si nos tende nan bèrdat ta algu ku nos lo ke konfrontá nos hóbennan kuné? Mi ta djis toka un pida fragmento anto pa nos komprendé di ki mi ta papia. E kilo di lanto. Kilo di lanto. Kilo lanto. E ta zona masha bunita, dushi ritmo. Na momento ku bo reklamá bo yu algu, anto bo yu disidí kuminsá kanta, Ai mami, ki lo lantó, lo nami ki lo lantó. Kon abo lo reakshoná? Tempu di mi tempu, probablemente lo mi tabata wak mi lomba. Tempu di mi tempu. Televishon. Televishon, pelíkulanan, loke Rodney trese dilanti awor ei, e agresividat ku bo ta mira. Anto ta tur ora ta pelíkula. Antes ta wak sierto sierto cartoons ku ta ta musha masha inosente, un Tom and Jerry. Pero kuantu bia bo mira Tom ku Jerry ta kore trai ocho ku kuchu ku pistol? Boso ta kòrda Bart Simpson? Ora Bart ta kita karganta dje pushi bent'é riba grill. Eh? Videoclip. Videoclip. 25, 30 aña pasá, asina ki videoclip nan tabata. That's gone too. You're a regular Rip Van Winkle, aren't you? What have you been doing And in my dreams I've kissed your lips a thousand times. It's been a long time since I've been on a date. I sometimes see you pass outside my door. Hello. Is it me you're looking for? I can see it in your eyes. I can see it in your smile. You're all I've ever wanted. My arms are open wide. 'Cause you know just what to say. And you know just what to do. And I want to tell you so much. I love you. Ja. Tin par di hende ki den a kòrda tempu di nan tempu. Wet look. Aña 2005, videoclip. Kòrda bon, ta un videoclip. Videoclip. Check it. Nervioso. Pare de ver, mas nervioso hoy. No ta e prome parti di un escena di un pelicula di sex. Ta un videoclip. Nos ta preocupa nos cabes over di social media, pero cuanto bia nos ta paga tino cu tipo di cosnan asina aki ainda? Na cas mayornan no ta tur ora durante dia, television, radio, corant ta accesibel tambe via di tablet, via di laptop, etc. Y ta esaki tan ta e cosnan cu nos yunan ta wak. Tini ley pa proteha nos contra di esakinan? Contesta. No nos no tini un ley cu ta regarda medio akinan. Contrario na por ehempel Hulanda. Caminda bo ta regula cierto cosnan. Ki ora mi por pasa cierto videoclip y ki ora no. Ki ora mi por pasa sierto programa i ki ora no? Ki tipo di kantika sí ta wòrdu tolerá pa wòrdu toká na radio i kiko no? E doló di kabes ta ku di un banda bo ke regulá, pero si una bes bo regulá bo tin ku tene kuenta tambe sí ku tin un liña masha fini ta kore entre di regulashon i sensura. Teniendo kuenta ku otro derechonan ku nos tin, derecho di ekspreshon, derecho di prensa, etcetera, e pregunta ta te kon leu bo por bini bèrdat ku un lei asina aki? Un par di luna pasá ainda tabata un diskushon, pero despues di esei atrobe a bira ketu. Social media. Ta kere tur esakinan, òf mayoria ta konosí pa tur hende ki bandanan. Esaki ta esun tiki mas resien. Esei ta e icon di Snapchat, loke nan a papia di dje. E otronan tur ta mas konosí, prinsipalmente WhatsApp i Facebook, ta e dosnan ku awor aki ta dominá den e mundu di hóbennan. I e uso di nan no tin nada malu kuné. Básikamente tur e e tipo di appsnan aki a wòrdu trahá juist pa hasi e komunikashon entre di hende mas fásil. Antes, antes, tempu mi primonan a bai studia Hulanda, djadumingu henter famia ta bin huntu, anto nos tin sinku minüt pa papia na telefòn. Pasobra bo no por papia mas largu ku esei. Ke men di den sinku minüt mama tin ku papia, tio, tanta, tur hende tin ku puntra kon a bai, kiba a kome. Despues a bini otro medionan ku a pone ku kada bes komunikashon ta bira mas fásil. Awendia, si mi ke papia ku hende na Hulanda, mi ta laga mi Skype sendé di mainta te anochi si mi ke. Mi ta wak ki ora el a bai drumi, kiko el a kome, kon el a kome, sin niun problema. Pero e parti aki, e hecho ku bo tene e medionan aki, tin su partinan bon, pero e tin tambe kuné su risikonan. Anto mi ta bai nombra shete di e risikonan ku pa hóbennan di kual tambe lei ta duna sierto grado di protekshon. Online pesten, bullying. Hopi bia e ta wòrdu tresé dilanti komo un chansa. Un kos pa nos pasa prèt, pa nos hari. Loke ta hasi ta, hopi bia bo ta papia kosa ku no ta kuadra, gaña over di un hende òf hasi redu. Anto esaki por tene impakto hopi grandi riba e víktimanan. Pasobra nos sa ku den pasado ta tin hendenan tambe, persona ku a bira víktima di bullying, ku a bin kometé suisidio tambe. Pasobra un bia mas, loke señor Is Cooper a splika, tur hende ke tin un imágen positivo, tur hende ke pa nan like e. Anto si konstantemente úniko kos ku bo ta tende ta bo ta mahos, dispensá mi e palabra, mi a bisa bosan ta rated R aki den, you're the bitch. Ku tipo di kosnan asina bo por haña bo ku situashonnan ku bèrdat hóbennan ta bai kometé suisidio. Pregunta, Tini lei ku ta protehá kontra di bullying? No. Pèstmentu no ta kastigabel pa lei. Sinembargo, sinembargo, sin e Beibel ta tene e posibilidat ku bo por wòrdu tene responsabel civilmente door cu ta bini un, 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 un uh, peticion pa daño y perhuicio, pa waña sen pasobra bo ta sinti cu bo a wordo di pest. Pero un cos ta cu hopi bia e pestmento aki no ta keda na un bia. E pestmento ta un cos di Dia trae otro, simannan trae otro, luna trae otro, i ora ei si bo ta haña bo den situashon ku asina bira un kos stelselmatig, un kos habitual, struktural, ku ora ei si bo ta siña bo mes kulpabel loke nos ta yama stalking. Kiko stalking ta? Si intenshonalmente bo hasi un inbreuk, bo inbreuk na papiamentu rumannan. Interferí, invadí. Laat ons lag'é na e inbreuk maken op privacy. Ah no, ata señora. Google e. Sí. Di tur manera, bo por haña kuater aña di kastigu di prizòn pa e grasia aki. Òf un but di 100.000 florin. Dreigtweets. Nos por papia di dos kos. Bo ta papia di bedreiging, menasa, òf afdreiging, ku ta ekstorshon. Tur dos ta sosodé via di tweets. Ki bo ta hasi? Mi tin problema ku un hende, mi ta menas'é ku awe ora skol kaba, nos ta topa otro pafó, anto bo ta wak kon mi ta plama bo face. Afdreiging ta algu ku ta bai den direkshon tambe di e, òf nos pone esaki, dreiging ta mas ku mi ta obligá un hende pa hasi algu dor di pone bou di preshon. Mi tin un potrèt di dje ku e no ke pa wòrdu publiká, anto mi bisa, tende, bo no ke pa e wòrdu publiká? Duna mi, duna mi sèn. Ke men ta keda chantageá e persona te na momento ku e kumpli. Anto por ta ku potrèt, anto hopi bia esaki ta kosnan ku ta sosodé dor di, manera ta bisa, yaluzí, rabia òf renkor. Nos a tin un relashon ku otro, tempu kos ta bon, nos a saka potrèt di otro den tur posishon, manera Yves tamba bisa. Anto, ora kos kaba na nada, e potrèt ta bira awor un medio pa chantangeá e persona te na momento ku e paga. Esaki ta kastigabel pa lei? Sí. E parti di menasa, si e sosodé verbalmente, bo por haña tres aña di kastigu di prizòn òf un but di 25.000 florin. I pa loke ta trata si e ta sosodé di forma por eskrito, bou di sierto kondishonnan e por yega te ku kuater aña. I mesun kos tambe e parti di chantahe, tambe un echo kastigabel pa kual bo por haña kuater aña di kastigu di prizòn. Si nos wak algun sifra, e ta un poko chikitu, pero mi ta djis indiká kiko nan ta. 50% di hóbennan durante di un enkuesta a indiká ku na un okashon nan a bira víktima di bullying. Un di kada tres persona ta bisa ku na un momento òf otro nan a yega haña menasa via di un medio sosial, Facebook, Twitter, etcetera. 25% di tienernan ta bisa ku nan a wòrdu di bully di un forma struktural. Durante di dia, siman, lunanan. Anto e medionan ku a wòrdu usa mas tantu, manera bo ta mira kinan, Facebook, 54%, lo bo no kere, Skype, 89%. Smart. Bisa un kos di un hende ku no ta kuadra. Un kos masha konosí na Hulanda ta e bangalijsten. Kaminda bo ta bisa ken ta e mucha muhé di mas shushi, mas bitch ku tin na skol. Nan ta traha un lista, pone bo nòmber riba dje, ta wòrdu di post online, tur hende ta mir'el. Bo ta daña un hende su nòmber, loke por hinka bo den problema pasobra esaki tambe ta un echo kastigabel. Úniko kos ta e kastigu, bo por bai diskutí si ta un kastigu ku ta kuadra òf no, seis luna, pero un bia mas esei ta loke lei ta bisa tokante di smaad. Sexting, mandamentu di Mensahenan, potrèt prinsipalmente i video ku un tinta seksual pa menornan di edat. Esaki tambe ta un echo kastigabel for di 2012 kaminda si bo ofresé, duna, manda imágennan pa un persona di bou di dieseis aña di kual ku bo sa ku e imágennan aki por ta, laat bisa, na mester busca nan, schadelijk, no ta bon pa e persona ei, por paña bo ku un kastigu di prizòn di dos aña òf un but di 25.000 florin. E sifranan mes ta bisa, nos ta kere por ta ta kuminsá ku hóbennan di dieskuater, diesinku, dieseis aña. Fo'i diestres aña ya kaba tene hóbennan ku ta haña. òf manda tipo di imágennan asina aki via di email. Un pik na diesshete aña. Pa ki motibu? Mi ta kere ta un kos pa e sikólogonan bai zoek uit. Pero ta remarkabel si ku di repente bo ta yama ku un pik anto kaba ke ta bolbe baha. Grooming. Esaki ta algu ku mas i mas nos ta tuma nota di dje tur kaminda na mundu i tambe na Kòrsou. Kaminda personanan ta purba di traha un afsprak, traha un sita ku un persona online. Hopi bia e persona ku ta purba traha e sita ei ta hasi uso di un identidat falsu. E ta traha un un account. Duna un ehèmpel, ami ta traha un account, mi ta bisa nan ku mi ta un yònkuman kurpa grandi, kurpulento, kabei largu, te nèt riba mi skouder, mi ta bai gym tur santu dia, mi ta diki, mi tin eight pack. I mi tin 21 aña soso. Nos por topa. Ta kosnan ku ta sosodé. Nos ta hari di dje. Mi ta hasié tambe un tiki chistoso, pasobra un bia mas mi ta hari un. Pero e ta un kos serio sí. Figurá bo un yònkuman asina aki ta bisa ta manda mensahe pa bo yu. I e traha un sita bèrdat ku e persona ei. Anto resultá ku ora di topa, e ta ripará ku el kalbo Hugo a yega. Esaki ta un echo kastigabel si bo a siede ku personanan ku ta bou di dieseis aña. E kastigu, dos aña òf un but di 25.000 florin. E otro ta ofresé hóbennan sèn òf otro material pa tene aktonan inmoral ku nan. Kuantu bia nos no ta tende ku hóbennan ta dispuesto pa tene relashon seksual pa un karchi telefòn di sinku florin? Kuantu bia nos no ta tende ku nan ta dispuesto pa hasi Kalke kos, saka potret den sierto posishonnan etc. Djis pa haña un ticket pa bai movies. Ta kosnan ku ta sosodé tur santu dia i nos komo mayor hopi bia no sa di dje. Pasobra e kombersashonnan aki nunka, altans si bo no tin un bon komunikashon ku bo yu, nunka lo bo no sa di e e kombersashonnan aki. Bo ta mira tambe si ku e kastigu akinan ya kaba ta bira un tiki mas pisá ku ta un kastigu di prizòn di seis aña. Un remarka solamente, e kastigunan ku a bisa ei ta konta pa personanan ku ta mayor di edat, di mes si ta un menor di edat ta hasi su mes kulpabel na e echonan aki, di mes e kastigunan ta un tiki mas abou. Masha masha danki na señor Guiano. Awor aki nos a yega na un parti Interesante pasobra awor boso por papia. Nos a yega awor na e e ronda di pregunta y aki na banda robes drechi perdon di mi banda mira tin un mic y meimei tambe tin un mic y mi ta invita e oradornan pa subi y sinta na e mesa di panel. Mi ta invita señor Stewart ke por pasa dilanti, señor Guiano, señor Welvaart y mevrouw Sonia, alsjeblieft. Awor, pa esnan ku ke hasi pregunta, mi ta pidi por fabor ku e ta un pregunta. Konsiso, kòrtiku i na ken bo ta hasi e pregunta. E tempu ta habrí. Tempu ta habrí pa boso por hasi boso pregunta. Sí, aserká e mic numa, por fabor, señora. I si bo tin un pregunta tambe, despues di señor bo por para tras di dje. Nos tin un mic un bia mas. Aki banda, na man drechi i unu meimei. Segun mi e ta sende tambe. Ok. Por papia numa den dje? No, e ora ei. Sí. Ya, awor sí. Bon tardi, bon dia. Mi pregunta ta eigenlijk pa e orador ku a kaba di papia. Mi ta kier hasi dos pregunta, un remarke. E promé ta, por bin sensura? Por bin sensura pa videonan sexy? Pero e muchanan awor aki no ta wak riba televishon mas. Nan ta wak riba e internet. Dus komo ta hasi sensura esei? Anto e otro pregunta ta, Mi ta traha na GOG, mi ta traha un de trahador socialnan di GOG, anto pa nos ta hopi remarkabel kon un menor su potret por sali den korant front page, anto nada no ta pasa ku esei. Ki meneer lo por kontesta mi over di esei? E ta blo ta fluit. Pa loke ta trata e parti di sensura, bèrdat manera mi a trese dilanti, un mediawet lo yuda, pero manera mi a bisa bo tin akseso na korant, radio, I tur eseinan tambe via di bo iPad, laptop, etc. Úniko kos ta, loke bo ta risibí riba bo iPad ta loke wòrdu mandá den aire dor di e zender, dor di e radio, dor di e korant. Kemey bo ta regulá e parti ei. Si nan no por mand'el afó, mi no por risibié tampoko riba mi iPad. Dus ta bai kon bo ta regul'é. Anto bèrdat bo tin ku tene kuenta e ora ei ku e sirkunstansia ku mi por haña esakinan tambe via di internet etsetera. Pa loke ta trata e di dos pregunta e asuntu di potrèt, mi tin ku bisa boso honestamente te ku ayer anochi den e presentashon mi ta tini tambe pone pa papia over di auteursrecht. Pero mi a lag'é afó pasobra mi sa ke koe ta bira un diskushon ku e tópiko di e konferensia aki ta kambia al instante. Nos tini un problema akinan bèrdat ku e asuntu di sakamentu di potrèt. Bo tin un auteursverordening ku ta bisa ku un persona tin e derecho di saka potrèt, ku mi tur hende mag di saka e potrèt. Úniko kos ta, esun ku su potrèt a wòrdu saká tin e potrètrècht. E tin e derecho di bisa ku tende ami no ke pa mi potrèt wòrdu publiká. Awor, den sierto sirkunstansianan esei ta esei ta bai. Den otro sirkunstansianan no. Si mi ku e korant, por ehèmpel, na momento ku mi kabe haña un aksidente di outo, ku mi tin un man kibrá, un pia kibrá, anto un kap na mi kabes ku ta kore di mi wowo links te na mi na mi karganta, na e momento ei mi no tin forsa ni ánimo pa bisa niun hende no saka mi potrèt. E ta wòrdu saká i e ta wòrdu publiká. Anto por parti esei ta pasobra nos mes ke. Pasobra ta tin un temporada, mi ta kòrda, ku korantnan boi otro a disidí ku nos ta e purba pa un temporada no saka tipo di potrètnan asina den korant. Pero, ki ta pasa ku e benta? Benta ta dròp. Dikon? Pasobra nos mes komo komunidat, komo sosiedat, nos no ta kumpra e korant pa e kontenido di e informashon, nos ta kumpra e korant pa e imágennan ku ta sali den e korant. Mi ke sa kuantu sanger tabata tin. Mi ke wak ta ken ta esun ku nan a bati. Mi ke sa ta ken ta esun ku nan a tira. Mi ke wak ta kuantu bala e tin den su kabes. Anto e bo ta haña bo ku situashonnan ku bèrdat potrèt no ta wòrdu saká i prinsipalmente ku menor di edat nos mester ta masha kouteloso. Mi no ke bai drenta akinan den un diskushon mes over di loke a sosodé un par di siman pasá. ku traslado di algun mucha for di un instansia pa un otro, ku potretnan ku tambe a sali riba internet. Mi no ke bai dentro di e diskushon ei pasobra ku ta bira un otro diskushon aki den. Pero nos mester ta hopi kouteloso pasobra esun ku ta bira víktima no ta e instansia òf instansianan ku tini nan diskushon ku otro over di kiko mester a sosodé òf laki sosodé, ta e mucha ta esun ku ta bira e víktima. Anto hopi bia nos ta pèrdè esei for di bista. Mi ta kere no mester bini un dia un diskushon nashonal over di kiko si por i kiko no por ora ta trata potrètnan ku nos ta publiká. Pa loke ta trata medionan sosial bo debe tene kuenta ku hopi bia bo no por hasi hopi. Dikon si ami mes pone mi potrèt riba Facebook, mi ta kore e risiko ku un hende ta usa e potrèt ei pa otro fin. Pero esun ku promé a sak'el ta mi mes. Ta p'esei nos mester ta hopi konsiente, prinsipal nos hóbennan, sa ku una bes bo pone e potrèt ei online, e ta bai biba su mes bida. Anto manera señor Cooper a indiká awor ei, tin hende ku ta safe nan. Bo por kit'el despues di dos minüt, pero si un hende a safe e ta keda poste i aki dies dia sinkuenta mil hende tinel e tòg. Dus esei ta loke mi por indiká pa loke ta trata e parti portretrecht. Sí. Danki señor Guiano pa e pregun e kontesta aki. Tin mas ku ke hasi? Ah, sí. Bon dia. Mi tin dos pregunta dirigí na meneer Stuart. E promé pregunta, meneer a indiká ku gaming, subi riba e game sitesnan i hasi e deporte ei, laat nos usa el asina ei, tin ta hopi adiktivo na e hóbennan pa motibu di lokual ku bo a splika. Nos ta konfrontá esei tambe na nos skolnan komo dosente ku e muchanan no a drumi, nan ta hopi adikto na esaki. Kiko por hasi, ki ta tipsnan ku lo bo por duna pa por yuda un mucha ku ta adikto na gaming? Esei ta e promé pregunta. E di dos pregunta ta ku pasobra e hóbennan tin asina tantu prikkels kontinuamente, bo ta haña den bo presentashon tambe pa indiká esaki, ku nan ta wòrdu hopi afgeleid, anto nan konsentrashon ta hopi tiki en komparashon ku laga nos bisa ta supos di ta. No tin te maken ku nan Inteligencia y nan capacidad e tin te maken cu gewoon nan ta wordo hopi afgeleid. Ki tipsnan bo tin pa hobennan asina y pa mayornan por yuda nan yunan of docentenan por yuda nan studiante pa asini por laga cu e concentracion pa nan lesnan pa nan por siña tin mianan tin cu echt siña cosnan for di cabes cu e ta bira dificil pa nan pasobra nan no por concentra pasobra nan ta wordo afgeleid mucho hopi. Tremendo. Ok, bon pregunta. Mi ta pensé mi puntra tur dos pasobra nan tin hopi ke ber ku otro tambe. Sigur. Kada kaso ta otro, laga mi kuminsá einan. Pasobra tips ta hopi individual, pero na promé lugá mi por bisa mester tin regulashon, mester tin balansa. Esei kisas mi no a tresé bon fuerte den e presentashon, pero uiteindelijk lokual ku bo ke ta pa trese regla den bo kas, na skol, tokante gaming. Ente e bedoeling pa muchanan bira adikto ta pa nos prevení pa nan bira adikto. Anto esei ta nifiká kaba ku fe na yòn mester traha akuerdonan tende tantu tempu bo tin mag di game, na, pa dia òf pa siman. Ta un kos ku bo por regulá na kas. I mi ta kere eenmaal un mucha ta adikto e mester di su tratamentu meskos ku kualke adikshon. Ta afkik verschijnselen meskos. Ke mester ta un proseso atrobe di kada un hoben, depende di edat, ta regulá. Ya, ke mi por imaginá mi ku si un hende ta adikto na kòfi, bo disidí di stòp, e promé simana lo ta simanan fuerte. I nos sa ku e selebro mester por lo ménos kuarenta dia pa saka un kustumber, no? Ta bisa e kuaresma, Ramadan, tur ta kuarenta dia, nan ta sa promé ku nos, awor no sa, no? Nan ta sa kaba. Kuarenta dia bo tin mester pa saka un kustumber for bo selebro, pa bo no tin e e hunkering, e urge mas. Ta nifiká ku ora bo no sa papia di afkicken, di gaming tambe, lo e mester su tempu, mester tin regla na kas, mester kita e gamesnan for dje pa e por regulá, no? Esei ta un parti. E otro banda ta e parti di prikkelsnan. Mi ta kere no ta un kos ku nos por stòp. Mi ta kere nos por stòp esei. Mi ta kere nos tin ku bai mee. Nos tin ku komprondé kon e selebro di nos hóbennan ta desaroyando. Ma trese komo nan ta snel afgeleid, sí, nan ta snel afgeleid den e sistema tradishonal ku nos konosé. Awor, Esaki ta habri henter un diskushon atrobe. Mi ta komprondé pasobra ya, mester finansia, mester medio, pero en prinsipio e bedoeling ta pa nos adaptá nos sistemanan didáktiko, nos infrastruktura na skol pa juist usa media den edukashon. Si mi wak, mi kompará mi ruman hòmber ta dosente na Hulanda ku años kaba ta via di un app spesial nan ta haña huiswerk. Tur hóben ta haña huiswerk riba nan telefon. Mi ruman homber tin ke sigui den e sistema, así chup, e ta yega. Awor, ta zona great, pero nos, mi ta kere ta un proseso ku nos por stòp mas. Nos tin ku bai siña usa e desaroyo ei pa nos por yega mas di esei ku nos hóbennan. Sí. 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 Mi ta completamente di acuerdo como docente cu ta haci uso di dje, pero otro un banda es mucha ora e yega cas cu e ke siña cierto cos cu ta rekeri, por ehempel, woordjes di un idioma, e tin cu pasa door di e proceso p'e por concentra, p'e por siña esey, anto awor aki e studiantenan ta indica cu nan mes ta worde afgeleid door di tur e otro prikkelsnan, anto cu nan ke por konsentrá pa por studia e kosnan fo'i kabes, pero nan mes tin difikultat pa hasi esei, anto esei nan ta indiká. Anto mi pregunta Eury ta spesífikamente pa e studiantenan kon nos por yuda nan òf kiko ta e tipsnan ku nan mes mester hasi pasobra nan ke por siña pero nan mes ta wòrdu afgeleid dor di tur e otro prikkelsnan na kas. Sí, bon, sí e prikkelsnan Na na promé lugá kisas keda para un rato na promé lugá mi ta kere nan tin ku nan tin ku regulá e prikkelsnan no si bo ta sinta rondoná ku prikkels anto bo tin difikultat kaminda e otro banda e hóben e selebro moderno di nos hóbennan tin mester di prikkels pa nan por focus mi konosé diferente hóben ku juist tin problema di konsentrashon ku muchu ketu pa nan no ta funshoná Nan ke juist extra prikkel, maske ta un zonido, un muziek den background, pa nan por juist focus mas tantu. Esei ta algo ku ultimo tempu e e e e posibilidat ei nos tin bai kuminsá krea. Pero hopi biaha lokual ta pasa ta ku e hoben ku ta buska un prikkel ei pa siña su rijtjes van woordjes ta pone por ehempel un televishon òf e ta tene su telefon aki nan kaminda chatnan ta drenta. Kijk, dat leidt af. Bo comprende? Pero si bo pone un background muziek, un algo cu ta zona, cu ta yud'é focus juist, pero no cu ta kita su tino, ta un algo cu tin ora regular na cas, sigur, sigur. Ok, Eduardo? danki. Bo? Sí. Ok. Sí, masha danki, señor Stuart, pa e contesta. Tin, tin mas hende cu tin pregunta pa nos oradornan? Sí. Bon tardi, mi pregunta ta bai pa meneer Schoop. Mi tabata kier a sa si tin ley ta proteha un hende cu tin un desabilidad mental cu via di social media ta wordo chantajea, maske e ta pasa e edad di dieseis aña. E social media of laat ons e leynan ta protehe tur hende, no ta haci un distincion entre di un persona cu un desabilidad of no. Tin cierto articulonan den ley cu berdad ta duna un proteccion adicional na cierto grupo di persona, sea cu e ta un hoben, por ehempel, tene relacion sexual cu un hoben ta un hecho castigabel, pero asina ta un, por ehempel, un docente cu ta haciele cu un pupilo, e castigo ta mas alto. Mesun cos tambe si bo haciele cu un persona cu un desabilidad, E castigo por subi. Ke men di e proteccion no tin un proteccion particular pa nan, pero tin cierto articulonan di ley si cu ta duna un proteccion extra door di pone un castigo mas halto si e sosode cu, por ehempel, un persona cu cierto desabilidad. Si. Tin mas pregunta? Sinti liber Sharon, nos tin ku probecha nos oradornan. Si. Danki. Prome ku mi. Un sugerencia, mi ta bisa, nos ta concientisa, nos ta bezig ta concientisando e hobennan, pero ke tal dje mayornan? Pasobra bo ta tende aki den mane Yves Cooper a bisa, ser amigu di bo yu of amiga di bo yu, di e hoben. Pero el a keda aki den por ta e mamanan ku tin aki den, pero ke tal, mi ke sugeri di kon bo sta no ta traha un netwerk, Anto bijvoorbeeld na skolnan konsientisá e mamanan ku e muchanan, pasobra wak bo ta bisa e mucha, e mucha ei ku no ke ta amigu di su mama pasobra e mama ta mira kiko e ta hasi, kiko awor? Bo a komprendé? Anto mi ta bisa e meneer Stewart, e prikkelsnan, e prikkelsnan ta sigui bai, kiko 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 nos òf meneernan ta hasi pa fren'é? Pasobra bèrdat e mester e prikkels, e ta sigui bai pasobra Siensia avansá, kosnan ta moderno. Pi kiko awor? Nos no tin, nos no, nos tin ku hasi algu pa nan no laga nan sigui bai, ami ta pensa. Bo komprendé? Ma sa kuma e ta, e ta duidelijk. Sí, anto Sí. sugerensia tambe. No, nos tin, promé ku nos bai na meneer Stewart, nos, e promé sugerensia ta pa ken? Pa. Henter e panel, no? Traha un netwerk pa konsientisá skolnan, e mamanan. Bo sa na buurtcentrum nan pone, pasobra wak hopi mama ta traha, humildemente nan ta bai traha, tin ta traha diferente trabou bin kas anochi, ora nan bin nan ta hini chèns di puntra e mucha kon a bai awe. Ta kosnan ku ta pasa. Sa ku tin un panelista ku reakshoná riba esun promé òf? Bo, oke. M'a komprendé ku djadumingu Tin e conferencia aki pa mayor. Sí. Ke men informacion aki mayornan ta bai ñe tambe ori. Ke men di parti ei ta bon ku señor ta sugeri, pero SGA i hobennan, SGA nan a anticipa esei. Tremendo trabou. Muy bon. P'e otro parti ta mi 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 sa frena, mi ta comprende señor su preocupacion, pero mi ta completamente eens ku nos por frené. Uno nos no por i mi no sa ku nos mester. Ta un desaroyo ta. Ta un desaroyo ku pa nos, e generashon, tin un gap enorme den generashon. Ta esei ta duna nos miedu, mi ta komprondé. I esei ta pone ku nos ta papia di frena. Pero ta algu ku bai e ta bai i nos mester purba di komprondé, unu, ta p'esei e konferensianan asin ta asina asina importante pa informá personanan ku ta traha den e field ku nos hóbennan, Pa informá nan, mi ta kere bo sa tende, ora nos papia di media wijsheid, ta tin bandanan ménos positivo wòrdu atendé, pero media wijsheid ta nifiká tambe ta tan al tanto kiko media por hasi pa nos, zowel positief as negatief, pero tan al tanto. Mi ta kere nos tin ku bai mei, ta un desaroyo, nos tin bai kore un tiki, nos tin bai kore un tiki mas duru, si, si, esei mi ta kere, si. Mi ta kere ta bon pa indiká, nos ta papia hopi bia di e generashon, nos generashon, nan generashon, e generashon nobo, etsetera. Pero e hóbennan, manera wòrdu trese dilanti, pa nan tur kos ta konektá ku otro. Nan ta biba den un mundu ku tur kos ta di link ku otro. Anto hopi bia e triggersnan aki, hopi bia nos no ta usa nan na nos Bentaha. Hopi bia nos no ta komprondé e hóbennan tampoko, pasobra hopi bia loke nos ta konsiderá komo un estorbo, pa nan ta juist un kos ku nan ta link. Ey, na momento ku mi tabata tende tal kantika, mi tabata siña tal palabra. Ke nan ta link e ora ey loke nan a siña na e trigger ku ta tin e momento ey. Anto asina bo kita e trigger ey ora ey, nan no por hasi link mas. Ke men di e kontra ta manda konsepto lòs. Siendo ku si bo laga nan usa e treganan ei, nan ta bai haña un bòdi, pasobra nan ta link tur kos e ora ei an. Tal palabra mi ta link na tal kantika, tal frase mi ta link na tal situashon, pasobra asina nan ta funshoná. No kuestion ku nan no ke, nan no por otro, asina nan a lanta den e grupo, den e tempu aki ku tur kos ta di link na otro. Dus nos tin ku hasi uso di loke nos sa. Den nos bentaha, anto stop di pensa den kon mi por frena, kon mi por stop, kon mi tin ku, pasobra bo no ta bai, bo no por bai catch up ku nan mas. Sí, awor aki nos tin oportunidat pa dos pregunta mas. Nos ta mira un jufrou para einan. Op zich, mi, bon, bon, Sí. des, bon, bon tardi. Bon tardi, sí. Mi nomber ta Hailey Reinita Kenward. No ta pregunta mi tin, pero Mi ta schoolmaatschappelijk werker boy di e VO scholennan, dus mi tin voorgezet, mi tin VSBO scholen y havo, anto mi ta kier a djis comparti un tiki mi ervaring cu mi ta pasa sinku bia pa siman cune mi ta ervaar pa cu nos hobennan. Um, manera Dr. Stewart a bisa, e mundu di e um, social media, e mundu aki, di media aki, e ta bai un tiki muchu duru pa e mayornan. Mi no por kulpa e mayornan, nos no por kulpa e mayornan pasobra nan no a lanta den e tempu aki, pero e mundu ta bai hopi, hopi duru. E ta bira hopi tin bia hopi difísil mes pa mi por splika mayornan ki tur un hóben por hasi rib den social media, anto e ta keda asina babuká, pero te ora ku mi a papia por ta dies minüt largu, e ta ainda bezig ta verwerk e informashon ku mi a duna ocho minüt pasá. Dus e mundu ta bai, e e e e e e sistema aki ta bai hopi duru. Mi wak por ehèmpel strafnan ku mayornan ta duna, mayornan ta duna straf den sentido nan ta kita e iPad, kita e e telefòn. Ora mi puntra e mayor, fi ki tempu a kit'é? No ta fi schooljaar pasá. Dus, dus e, e, e straf tambe bo no ta, bo no ta, um, e straf no ta válido mas mes pa loke e mucha a hasi. Kaminda ta nèt e mundu ku e mucha stima asina tantu ku ta pone eigenlijk bo tin ku kita i duna pa bo bolbe por hasi uso di dje, anto pa bo por ten'é na liña anto keda dirigí. Aparte di bo mes tambe ta parti di e social media tambe pa bo yuda Um, bo wak eigenlijk riba ki tur e, um, e mucha ki ta bezig kuné. Mi tin otro un kos ku ami a mak mi laatste tempu aki ku mes ami, mi mes bezig ku social media tambe, a keda babuká ta un kos ku un grupo di hóben a hasi, um, nan tin grupo di um, WhatsApp groep, nan a add un docente ku nan no ta gusta mashá, anto nan a bully e docente ei pa sigur um, tres dia largu nan a keda bully e docente ei. Dus tin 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 kosnan ta pasando uh, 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 ku nos hóbennan ta hasi, ku si bo no um, por ehèmpel bewak mes den ki grupo bo yu ta riba WhatsApp, bo ta haña nan ta bèrdat drenta grupnan ku um, Nan ta manda palabra, nan ta nan ta bully otro, pero nan ta haciele cu hende grandi tambe. Anto hende grandi cu no ta dje versa ey den e mundo ey, p'e ta kom tien keer harder aan. Dus e e e ta un un nos mester busca un manera gewoon con nos ta reach e mayornan, pasobra no ta facil reach e mayornan. E tin cu bay beetje bij beetje pa nan, pero tegelijkertijd nan tin cu haña tur e informacion toch di bia tambe. Mi mi mes no por saca e puzzel ey ainda, mi ta bisa eerlijk gezegd. Pero mi cinco bia pa siman mi ta bezig cu e tema aki. Dus e ta kom voor simpel stop. Y mi ta haña jammer den sentido cu mi ta contento di e info di wetten. Solamente hopi jammer cu e no ta proteha nos hopi. Pasobra bo no tin eigenlijk nada pa tene na dje facil pa cu wet. Esey ta hopi jammer. Pero bon pa sa si Kiko tin tot nu toe? Esei mi ta kier a comparti cu boso. Hopi danki pa comparti esei cu nos. Si? Cortico, no riba e parti di ley, pero loke awor ta esei lanti, ta bon pa nos sa akinan un dje otro cosa cu nos no a papia di dje, ta loke nos ta yama cyberbaiting. Cyberbaiting ta e situacion caminda principalmente hobennan, ta un cos hopi actual awor aki, nan ta haciendo cu docentenan hopi, pero nan ta haciendo cu mayornan tambe, pero principalmente cu docentenan. Den un klas nan ta purba di treiter e docente mas tanto posibel, te na momento cu e docente ey sali fo'i su cuero, anto nan ta grab'é, anto pa nan post'é. E ta un kek e ta, ke men ta bon pa bo ta consciente di dje, Ku pa bo no laga bo saka bo mes for di bo comfort zone, pasobra ta esei ta e intenshon. Nan ta keda pèst, un ta kuminsá aki banda, kaba e otro e banda. Te na momento ku e dosente e fius bula, ke ta reakshoná di un manera hostil, agresivo, ku normalmente e lo no a hasi, pa nan grab'é, pa nan post'e, anto pa kaba bisa, sí, esaki ta e tipo di dosentenan ku nos tin den nos skol, etcetera. Dus, ta konsiente di esei, pasobra nan ta hasi ku mayornan tambe. Sí. Danki pa e parti ei tambe. Nos tin un pregunta mas. Bon tardi, señor. Mi nomber ta Norin Blijden. Mi kier hasi un pregunta na ta señor Rodney ku meneer Welvaart, no? Un tip hopi direct i práktiko pa nos. Kon bo por konvensé un edukador ku ke priva un yu di hasi uso di medio sosial, no? Ba tantu e edukador i e mucha. Ma si nos tene loke señor Yves Cooper a konta di e box ku e tin, kon e hóbennan ta drenta den e box ei, ki informashon bo ta saka afó, bo por haña e tendensha ku hopi hende, edukadornan, por spanta pa esei, no? Ki tep bosan por duna práktiko pa yuda tantu e edukadó pa laga e hóben hasi uso di e medianan sosial i tambe na e hóben pa hasi bon uso di e media sosial? M'a komprendé e pregunta bon, ke men di komo por konvensé edukadornan pa e yu usa media sosial pa nan bafe dje miedu ei. Mi ta kere e e ya tepnan práktiko, mi ta kere e hecho ku un mayor edukador ta priva su yu pa usa media sosial ta pasobra e mes falta informashon. E mes no ta bon informá. E men ora bo ta bo tin miedu di algu, di mes e promé kos ku bo ta hasi ta protehá bo yu for dje. Keda leu for dje koi, pasobra nos no sa ta kiko. E men esei ta un dje kosnan. E men ta kere lo ta bon pa un edukador ora informá su mes. Un mayor, awor un señor a bisa ku e ta bai asina rápido, bèrdat, ta señora maatschappelijk werk, si, a bai asina rápido ku en bèrdat mayornan tin biaha nan no por catch up. E ta e ta pisá. Pero mi ta kere esei ta un dje tepnan hopi práktiko ku mayor tin ku informá su mes. Pasobra si no bo no ta konvensé un mayor pa e laga su yu usa algu ku e mes no sa nada di dje. Anto komo ta hasi fòrsa esei? Ami ta mira e otro. Kisas meneer Welvaart tin un idea. Bon, lokual ku ami ta pensa ta ku di mes semper ku bo pone un tipo di protekshon, pasobra mi ta kere tin bia bo ke prohibí un hende pasobra bo ke protegé di un sierto peliger ku manera meneer Rodney ta bisa ku kisas falta di informashon ta pone ku e ta aktua den un sierto forma, pero ami ta kere ku un di e kosnan sigur ta e mayor di bèrdat e mester wòrdu informá, pero tin bia dor ku, sorry ku mi ta bisa esaki, e edat ta kuminsá subi, anto por ta bo no tin tur e tempu pa bai investeer pa sa kos nobo. Nos ta konsehá semper vooral laga e yu ta forma parti òf chèk bon wak si den bisindario òf un hende mas yòn ku por, ban bisa, duna tepnan práktiko na e mayor kiko ta pasando, por ta un famia òf un tio. Anto, den kaso di e, bo sa, e no ta hopi bekend na Kòrsou ainda, pero ta bon pa tin media coach ku por coach e muchanan di kiko por i kiko no por, di forma ku e no ta bira un trabou pa e mayor so, Pero ku skolnan tambe por yuda eduká e muchanan riba área di di media di un forma práktiko, anto ku e mayor por ta un tiki mas gerust pensando ku ey, mi yu ta tòg bon bezig. Masha danki pa e pregunta i e kontestanan. Shonnan a yega e momento awor ku nos ta bai wak algu di gasta pa e stomanan. Meimei lo tin hostessnan pará ku lo indiká pa e kos bai na òrdu kon e salimentu tin ku bai i pa yega na e bufèt. Mi tin ku bisa tin tres bufèt pero tur tres tin mesun kuminda. Ta gewoon pa e kos kana na òrdu, dus no molostia bo kurpa, loke bo bisiña kuende bufèt bo tambe tin na bo mesa. Bon apetit i te aki ratu. Si?